Icandelo labadidiyeli bomdili womfaxangwe liphulukene neebhiliyoni zeerandi zabantu abaqikelelwa ku-18,000 baphulukana nomsebenzi ngenxa yemithetho yokumiswa ngxi kwentshukumo. Njengokuba kuvulelekile ukuthengiswa kotywala, icandelo linethemba lokuba lizawukwazi ukuphinda libuyise ixesha elilahlekileyo. Icandelo lomdili womfaxangweyo likwindawo yesibini kwiintengiso zeli loMzantsi Afrika kwamanye amazwe. Ziqikelelwa kuma-80 iinkampani ezididiyela umdili womfaxangweyo nekulindeleke ukuba zivale iingcango zazo emva kokuthwaxeka kanobomi ngenxa yemithetho ye-lockdown. Ngethamsanqa uRaider Jefter kekho kwelo nani, nangona ibenexhala lokuba angazibhaqa ephulukana nayo yonke into ayisebenzele yonke le minyaka. What makes it difficult, we've been, since 2016, we had drought with a drop in production. And then we were facing this pandemic now. We had to shut down and couldn't sell for about 2-3 months now. And that came after our big expense period of getting the harvest done. Icandelo lokudidiyela umdili womfaxangweyo lingenisa imali ebalelwa ku-49 billion rand ngonyaka kuqoqosho lweli lizwe. Susela oko kuqale ukumiswa kwentshukumo, ziye zenyuka iintengo zokuthengisa online, nangona bekungavumelekanga ukuthumela le mveliso kwamanye amazwe. For the most part, we have had very sympathetic importers and retailers in our international markets. I think the fact that there was a fair amount of media attention around the fact that we were not allowed to export has made a big case for us as South Africa. Ukhalo ubongoza bembomzantsi Afrika ekubeni bonwabele umdiliya wabo womfaxangweyo ngenkathalo. Uthi ukuba benzi njalo oko kungaphelela ekubeni kuphinde kubhangiswe ukuthengiswa kotywala.